Hai, Assalamualaikum. Uh, saya Dr. Aliza daripada Alia Medical Center. So, hari ni saya nak sharing tentang aging process. Saya pernah bercakap pasal aging process ni, tapi masa tu saya sharing hanya pasal kulit. Apa kesan-kesan aging atau proses penuaan ni pada kulit. Okay? So hari ni saya nak lebih meluas, macam yang saya dah janjikan, saya akan cerita pada aging process ni pada kita punya seluruh badan kita. Okay? So saya sentuh balik apa yang dimaksudkan dengan aging process. Sebenarnya aging process ni adalah keadaan di mana sel-sel dalam badan kita menua ataupun menjadi tua. So biasanya ini disebabkan oleh sel-sel ni dia bawa apa yang kita panggil sebagai gene. Gene ni maksudnya adalah baka yang kita bawa secara turun menurun, dan dalam gene terdapat DNA, dan dalam DNA kita ni ada apa yang kita panggil sebagai kromosom. Yang mana kromosom ni mempunyai telomeres, dan dekat telomeres ni yang menentukan sama ada orang tu akan semakin tua ke tidak. Kalau telomeres ni dia ada kaki dia, so kalau kaki ni pendek, maksudnya orang tu akan proses penuaan tu makin cepat, makin cepat tua. So kalau sebenarnya apa yang jadi dalam hidup kita ni adalah bila waktu kita muda, sel-sel kita akan membahagi. Dia membahagi ataupun kita panggil sebagai duplicate. So biasanya dia akan membahagi macam daripada 2 kepada 4 kepada 8 kepada 16. So itu yang mengekalkan kita dalam keadaan yang sel-sel kita dalam keadaan yang muda. Okay, so tapi bila kita semakin tua, sel-sel kita ni dah jadi lambat, dan dia tak terbahagi dengan cepat seperti waktu muda kita. Okay, so itu yang buat kita jadi semakin tua. Okay, so kalau lain pula yang terlibat dalam aging process adalah disebabkan hormon kita pun dah berkurang. So bila sel-sel kita dah tak membahagi, so kita punya hormon pun akan kurang, dan ini akan efek kita punya aging. Kita akan menjadi semakin tua disebabkan hormon kita pun dah tak banyak. Apa yang kekalkan kita dalam keadaan lambat tua adalah hormon kita juga. Okay? So bila kita sel-sel kita dah tak membahagi, so hormon kita pun akan kurang, sebab hormon pun dihasilkan daripada sel-sel ni. So dan dalam proses penuaan juga, sebenarnya sel-sel kita ni makin kita berumur, semakin banyak yang rosak. Sebenarnya apa yang terjadi adalah disebabkan oleh mungkin pendedahan kita pada bahan-bahan yang bahaya seperti asap, pollution kan, pada cahaya matahari. Benda-benda ni pun akan cepatkan lagi sel-sel kita rosak. So termasuk juga macam apa yang kita makan kan, apa yang kita makan pun boleh mempercepatkan juga proses penuaan kita kan. So nanti lagi banyak kalau kita tak jaga makan kita, lagi cepat proses penuaan kita. Okay? So selain daripada tu, bila sel kita rosak, bila sel kita dah semakin tua kan, so kita punya kelenjar-kelenjar yang menghasilkan hormon kita pun akan semakin tak berfungsi dengan baik. So itu yang menyebabkan kita makin makin cepat tua. Okay? So apa yang jadi bila kita
alami proses penuaan ni. Macam hari tu saya cerita, sebelum ni saya ada cerita tentang bila kita ada proses penuaan, aging proses, yang ketara adalah pada kulit kita, okey, pada kulit kita. Tapi sekarang saya akan cerita pada organ-organ lain, okey. Terima kasih yang join, terima kasih yang bagi like, okey. So Assalamualaikum semua, semua yang ada dalam live saya ni, okey. So first, kalau aging process ni, dia akan efek kita punya salur darah, okey. So badan kita ni banyak salur darah, So semua tempat ada salur darah. So bila salur darah kita, semakin kita tua, salur darah kita akan menjadi semakin keras, semakin keras. Dia dah tak elastik, So bila keras, dia akan menyebabkan kita punya tekanan darah kita pun akan meningkat, So apa yang darah kita akan pergi ke semua organ badan kita kan, macam jantung, buah pinggang, pada otak kita, So dia akan efek semua organ dalam badan kita, Bila berlaku aging proses ni, semua organ-organ badan kita akan dapat dia punya kesan aging tu. So first, dia akan pergi ke jantung kan, itu yang penting, yang buat kita hidup adalah jantung kita kan. So bila kita semakin tua, otot-otot jantung kita pun semakin tak kuat, semakin kurang denyutan jantung kita, dia dah tak boleh nak kecut kuat-kuat kan, otot jantung kita semakin lemah. So itu akan efek kita punya jantung, So kita akan, orang yang tua akan dapat masalah jantung yang first ketara, Kalau kita bahagian lain tu kita tak nampak sangat, tapi kalau jantung memang akan efek kehidupan seseorang tu kan. Okay, first tadi saya cakap salur darah, so dia akan efek jantung kita, okay. So lepas tu dia akan efek juga buah pinggang kita, sebab tu orang yang berumur, okey, banyak yang mengalami masalah buah pinggang, buah pinggang dah tak kuat, tak dapat menapis dengan kuat, So makin kita tua, buah pinggang kita pun boleh efek kalau kita tak jaga, kita tak jaga dari muda, kita tak jaga pemakanan kita, kita tak jaga persekitaran kita, so makin cepat kita punya proses penuaan, akan efek kita punya buah pinggang, Lepas tu lagi yang akan terkesan juga ialah kita punya sistem penghadaman kita, So kalau sistem penghadaman biasanya sebab punca tadi yang first sebab salur darah kan, salur darah kita dah mula keras, mula tersumbat kan, so kita punya usus ni pun akan jadi makin slow, dia punya pergerakan dia pada usus kita ni, dia ada peristalsis, dia akan bergerak-gerak untuk tolak makanan-makanan kita, so bila kita semakin tua, saluran penghadaman kita pun akan jadi slow, Assalamualaikum, Wan Hartini. So saya tengah bercerita pasal aging proses pada seluruh badan kita, Okey, so sistem penghadaman akan jadi slow sebab kurang peristalsis. Puncanya sebab salur darah yang first tadi kan, salur darah, so akan kurang pengaliran darah semua kan, dia akan jadi slow. So kurang peristalsis, so dia akan dapat sembelit, orang tua akan dapat sembelit, berak dia akan jadi najis, dia akan jadi keras, Lepas tu lagi satu, bila kita semakin tua, kita pun kurang exercise, Bila kita kurang exercise, sebab badan dah tua, dah tak larat, so kita akan jadi usus tu akan makin malas, makin bila kita kurang aktif, usus kita pun akan jadi slow. Waalaikumsalam Rafidah. Saya bercerita pasal aging process, Okey. So
Lagi satu kan, orang tua ni dia kadang-kadang ada yang macam malas nak makan banyak, dia orang makan sikit-sikit je kan. So ini pun akan efek pada sistem penghadaman dia. Okay. So lagi yang akan efek ialah salur kencing. Kalau pada perempuan atau lelaki, kadang kita tak boleh nak kontrol kencing kita. Okay, sebab bila kita semakin tua, so kita punya lantai pelvis tu akan jadi kurang kuat. Sebab apa? Sebab muscle kita punya otot dah kurang keupayaan untuk mengecut, kurang nak contract semua kan. So dia tak boleh nak kontrol kita punya salur kencing kita. Okay. Lepas tu kita punya pundi kencing pun dah tak boleh mengembang sangat kan. So bila kita tua, air kencing sikit pun kita dah nak rasa nak kencing. Nak kencing. Tak payah, kalau kita muda ni kita boleh tahan tau. Kita boleh tunggu sampai dia kembang betul baru nak terkencing, baru lari-lari nak kencing kan. Tapi kalau orang yang semakin tua, dia tak boleh tahan lama. Macam saya pun, saya dah umur 50, so saya dah mula mengalami keadaan aging ni. Tapi kita masih boleh kontrol. Sebab tu kita akan nampak salah satu yang biasa efek aging ni ialah kencing. Masalah kencing. Kalau pada lelaki, orang lelaki dia akan mengalami masalah macam kita panggil apa? Prostat dia membesar. So bila prostat membesar, makin tua prostat akan makin membesar, kelenjar prostat. Orang lelaki ada kelenjar prostat. So kelenjar prostat ni akan membesar, menyebabkan dia menghimpit salur kencing tu. Okay? So sebab tu kadang-kadang kita selalu dengar kalau atuk-atuk ke dia kencing tapi tak puas. Baru kejap kencing dia rasa ada lagi, dan kadang-kadang kencing tu boleh menitik. Menitik sebab tak puas. Dia tak boleh nak kontrol kencing dia. Okey, so ini antara bahagian yang sangat mengganggu orang tua, ataupun sebab kadang-kadang mereka terpaksa sekejap-sekejap pergi kencing, kejap-kejap, especially kalau orang yang nak mengerjakan umrah ke ibadat yang panjang kan, so akan jadi problem pada diorang. Okey, lepas tu apa lagi organ yang selalu kita nampak problem ialah tulang kita. Tulang. So tulang akan jadi mudah patah. Sebab apa? Sebab kepadatan tulang dah kurang. Okay? Kepadatan dah kurang, so dia mudah patah. Even jatuh sikit pun boleh patah. Especially pada sendi hip, kita punya pinggul senang patah. So kena hati-hati sikit. Makin tua kita kena berhati-hati supaya jangan jatuh. Okay? Dan sistem yang seterusnya ialah pada apa dia lagi? Otak kan? So otak sangat penting. So punca dia sebab sel-sel kita dah tak, sel-sel otak ni akan kurang sebab sel-sel kita macam awal tadi saya kata sel-sel sepatutnya dia akan duplicate, dia akan semakin banyak waktu kita muda kan, dia akan duplicate, dia akan bertambah dan sel-sel yang mati akan dinyahkan dari badan kita kan. Tapi bila kita semakin tua, sel-sel ni tak duplicate dengan cepat tau. So otak kita pun akan degenerate. Bila degenerate, kita akan jadi nyanyuk, kita akan mudah lupa. Itu masalah orang tua. Okay? So otak sangat penting. Tu yang buat lupa, jadi nyanyuk kalau dah tua sangat kan. Yang lagi yang akan efek mata. Mata biasanya kita akan nampak, biasanya efek pada mata ni, kalau waktu kita muda, kita akan, kalau orang yang mata rosak, dia akan rabun jauh. Okay? Tapi bila lebih dari 40, kita akan mula dapat rabun dekat.
sebab kita punya kanta tu dah apa orang kata keras dah tak boleh nak elastik. So ada masalah pada bila nak baca atau tengok benda-benda yang dekat. Okay. So itu antara aging juga yang sangat ketara lah kan. Lagi-lagi kalau kita ada penyakit lain seperti kencing manis, so lagi teruk keadaan ni makin menerukkan lagi mata kita. Okay. So dan kita juga akan nampak pada kita punya apa lagi mata, kita punya telinga, pendengaran kita pun akan efek juga. Kita akan kurang dengar. Lepas tu kita punya gigi gigi kita pun akan senang apa ni orang kata senang rosak. Lepas tu kita punya gusi, kalau sangat tua, gusi kita pun akan mengecut. So gigi kita akan jadi jarang. Sebab tu orang tua biasa makan, dia akan terselit-terselit. Makanan akan terselit. Okay. Dan kita punya, kalau pada apa ni, selalunya pada orang perempuan berat badan pun akan bertambah. Sebab apa? Kita dah kurang exercise kan. BMR kita makin menurun. So berat kita juga akan bertambah. Tapi ada juga orang yang jadi sangat kurus pun ada. Sebab sel-sel tu dah tak bertambah. So kadang-kadang mereka jadi sangat kurang selera dan jadi sangat kurus. Okay? Ada juga yang sangat kurus. Okay? Lepas tu pada kita punya kulit, seperti yang saya pernah sentuh sebelum ni, saya pernah cerita sebelum ni, kulit memang ketara lah. Kita akan nampak kulit kita makin kering, makin nipis. Okay? Senang lebam, merah-merah. Kita akan nampak tanda-tanda seperti age spot, tumpuk-tumpuk hitam pada kulit, pada tangan. Kita akan nampak kulit yang nipis lah, kering, nipis. Sebab apa? Sebab kita punya kolagen dah kurang kan. Masa kita dah semakin tua, kolagen kita makin kurang. Okay? So proses ni semua kita akan hadapilah. Makin kita berumur, kita akan nampak aging proses ni. Okay? Dan saya dah sentuh pasal berat. Okay? Lepas tu apa lagi yang penting? Seksual kita, sexuality, kehidupan seksual. Maksudnya kita punya, kalau perempuan kita akan dapat masalah kering, kering pada kita punya vagina, dan ini menyebabkan sakit, sakit bila bersama. Okay? So sebab tu kita kena tahu kalau kita dah ada masalah ni, macam mana cara kita nak atasi, especially orang yang masih ada pasangan kan. So kita jangan biarkan keadaan makin teruk. Dan kalau pada lelaki pula, biasanya ada masalah macam tak boleh erection, ataupun kita panggil impotence, ataupun orang Melayu akan kata mati pucuk, especially orang yang ada masalah seperti kencing manis kan. Lagi nampak ketara pada masalah kemaluan lelaki ni. Okay? So kita kena jagalah. Okay? Macam mana kita nak jaga? Kita kena jaga awal. Kita punya aging process ni, kita tak boleh tahan, kita tak boleh nak sekat, tapi kita boleh jaga dari umur kita muda. Kita dah kena jaga supaya proses aging ni yang memang berlaku dalam semua manusia, so tak terlalu cepat. Okay? So kita kena jaga apa dia? Kita kena exercise. Okay? Exercise, bila exercise kita akan exercise menyebabkan kita punya sel-sel tu akan jadi sihat. Okay? Jadi sihat. So seperti exercise yang kita boleh buat seperti berjalan, swimming. Okay?
So kita tak, bila sel-sel kita sihat, dia tak adalah aging tu makin cepat. Dan kedua, kita boleh jaga makan kita. Kita jangan ambil proses food, makanan yang berproses, dia tak baik. Dia akan mempercepatkan lagi kita punya aging. Dan kita kena minum air banyak, minum air banyak, dan elakkan kena cahaya matahari yang direct. So kita pakai moisturizer ke untuk lembapkan kulit kita. Kita pakai sunblock bila kita keluar. Dan kena juga dari muda kita kena juga jaga persekitaran kita. Kalau kita tengok tempat tu tak sihat, banyak pollution, so kita pindah ke tempat lain. Jangan kita fikir sangat pasal duit, tapi kita pentingkan kesihatan kita. Dan lagi satu, kita duk fikir pasal pollution kat luar kan, tempat persekitaran, kita kena hidup dalam keadaan yang sihat. Tapi kita kena juga jangan lupa orang yang merokok. Yang merokok ni samalah macam pollution, direct masuk ke badan kan. So merokok pun tak baik dan mempercepatkan lagi kita punya aging proses. Lagi apa lagi yang kita boleh amalkan? Kita berhenti merokok. Dan lagi satu, kita berpuasa. Berpuasa pun melambatkan proses aging kita. Sebab bila kita berpuasa, kita akan dapat badan kita akan hasilkan growth hormone. Makin selalu ataupun makin kerap kita berpuasa, makin banyak growth hormone akan terhasil. So lagi satu, bila kita berpuasa, badan kita akan berat badan kita akan turun. Tapi jangan lupa kita kena minum air banyak. Waktu kita berbuka atau bersahur, kita kena minum air banyak. Tapi kalau orang yang tak tahan, mungkin boleh buat intermittent fasting, iaitu berpuasa selama 16 jam tapi boleh minum air. Air pun kena air kosong, jangan air yang manis. Lepas tu kita kena elakkan ambil makanan yang ada gula, makanan yang ada karbohidrat. Kita kurangkan karbohidrat, kita banyakkan protein. So saya rasa itu saja sharing saya tentang aging process. Dan saya dah sentuh hampir semua. Sebab satu yang kita nak, kenapa kita kurangkan gula? Sebab kita nak kurangkan inflammation atau radang. Sebab bila kita ambil processed food, kita ambil gula, kita kena kurangkan juga ambil karbohidrat. Sebab benda-benda ni akan menyebabkan inflammation pada badan kita, especially pada salur darah. Bila ada inflammation, maksudnya ada keradangan, so salur darah kita akan rosak. Rosak atau menyebabkan, bila selalu rosak, dia akan lebih banyak tersumbat sebab terjadinya penampalan pada salur darah, so dia akan menyebabkan penyumbatan. So akan menerukkan lagi keadaan pada jantung kita, pada otak kita, pada organ-organ kita, buah pinggang kita. So cara lain, kita boleh ambil juga antioksidan seperti vitamin C untuk kurangkan bahan-bahan toksik dalam badan kita. Sebab bahan-bahan toksik ni pun akan merosakkan sel-sel badan kita. So saya rasa itu saja sharing saya hari ini, iaitu tentang aging process pada keseluruhan badan kita. Terima kasih saya ucapkan pada yang join live saya. Pada siapa yang melihat video saya doakan agar bermanfaat. Saya harap dapat bermanfaat pada semua sebagai ingatan kita bersama. So saya rasa saja. Terima kasih.